Ơ adơi amai ayŏng kiăng khăp, hrơi anai hrơi 17, blan 12. Ƀing ta hmư̆ hiăp Khua Adai hăng ta pơmĭn hrŏm. Tơlơi mơak klă Yêsu Kristô Khua pơhmư̆ brơi tui ơi Matthêô pô mơyang. Črăn 1 mơ̆ng klŭng 1 truh pơ klŭng 17. Ră kơtuai kơnung djuai Yêsu Kristô Khua ană Đawit ană Abraham. Abraham ama Isaak, Isaak ama Yakôb, Yakôb ama Yuđa tôm adơi ayŏng ñu. Yuđa ama Pharêt hăng Zara mơ̆ng Tama, Pharêt ama Esrôm, Esrôm ama Aram, Aram ama Aminadab, Aminadab ama Naasôn, Naasôn ama Salmôn, Salmôn ama Bôat mơ̆ng Rahab, Bôat ama Yôbet mơ̆ng Rut, Yôbet ama Isai, Isai ama pơtao Đawit, pơtao Đawit ama Salômôn mơ̆ng mô̆ Uria, Salômôn ama Rôbôam, Rôbôam ama Abia, Abia ama Asa, Asa ama Yôsaphat, Yôsaphat ama Yôram, Yôram ama Yôsia, Yôsia ama Yôatham, Yôatham ama Akhat, Akhat ama Êsêkia, Êsêkia ama Manasê, Manasê ama Amôn, Amôn ama Yôsia, Yôsia ama Yêkônia tôm adơi ayŏng ñu, lơm puh ba pơ Babilôn. Laih puh ba pơ Babilôn, Yêkônia ama Salathiel, Salathiel ama Yôrôbaben, Yôrôbaben ama Abiud, Abiud ama Êliakim, Êliakim ama Azôr, Azôr ama Sadôk, Sadôk ama Akhim, Akhim ama Êliud, Êliud ama Êlêazar, Êlêazar ama Matthan, Matthan ama Yakôb, Yakôb ama Yôsep, ung Maria, mơ̆ng ñu tơkeng kơ Yêsu arăng pơanăn Pô Kristô. Anŭn pơƀut abih dŭm rơnŭk anŭn mơ̆ng Abraham truh pơ Đawit 14 rơnŭk. Mơ̆ng pơtao Đawit truh pơ puh ba Babilôn 14 rơnŭk. Mơ̆ng puh ba pơ Babilôn truh pơ Pô Kristô 14 rơnŭk mơ̆n. Ơ adơi amai ayŏng kiăng khăp. Ƀing ta lăng dŏ amăng dŭm hrơi jĕ giăm laih hrơi Noel. Hrơi anai ta hmư̆ hiăp Adai tui ơi Matthêô ruai glaĭ brơi kơ ta kơnung djuai Yêsu Kristô Khua. Yêsu Khua trŭn rai mơ̆ng adai. Ñu truh ƀơi lŏn tơnah, ñu hmâo kơnung djuai mơ̆n, Khua Yang Adai pơprăp rơmet laih, kơnung djuai tui sang Đawit. Ta hmư̆ hiăp Yêsu Khua laĭ hăng ta hrơi anai. Mơ̆ ta tui gưt kơjăp Yêsu Khua, Yêsu Khua tơkeng rai laih ƀơi lŏn tơnah anai. Ñu hmâo kơnung djuai. Anŭn yơh ñu jing mơnuih biă. Hăng Yêsu Khua jing ană Khua Yang Adai biă. Anŭn yơh Yêsu Khua ñu hmâo kơtrưh đŭt laih anăm mơ̆ pơtlaih ƀing ta. Hăng ñu jing mơnuih biă anăm mơ̆ ñu pơtlaih ƀing ta. Ƀu hmâo pô pơkŏn tui pơtlaih ƀing ta ôh. Sa kơnơ̆ng sa čô Yêsu Khua đôč. Ñu jing ană Khua Yang Adai biă, hăng jing mơnuih biă. Anŭn yơh ta tui gưt kơjăp kơ Yêsu Khua amăng tơlơi hơdip ta. Ta ƀu tui gưt kơ mơnuih ôh. Tơma kơnơ̆ng sa čô Yêsu Khua đôč, pô pơtlaih biă mă, trŭn rai mơ̆ng adai. Tơma ñu pơtlaih ƀing ta. Anŭn yơh jĕ giăm laih hrơi Noel, ta mơak čơkă tŭ hiăp Yêsu Khua ngă gơ̆ng brơi ta hrơi anai. Ñu tui gưt kơjăp kơ Yêsu Khua. Hăng ta čơkă Yêsu Khua mŭt amăng pran jua ta ñu. Mơ̆ng ñu pơtlaih ƀing ta mơ̆ng tơlơi soh, mơ̆ng tơlơi sat, mơ̆ng tơlơi djai ta pô. Mơ̆ ba ta truh ƀơi tơlơi mơak biă mă, tơlơi hơdip hlŏng lar mơ̆n. Bơni Khua Yang Adai.